Lapset, palun minge söögituppa. Mulle on vaja tekemistä teha. Tän arvutti. Mä olen oma arvutti. Ja minä oma arvutti. Tule, kaamu tuosta. Aika. Vastav iga hing. Tema arvutis. Tule. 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 Ma ei oska. Mit seda? Oskan ma kindlat. Tule. Mida asja? Lihtsalt. Mulle saadetakse. Tule! Ma ei saa aru. Ma ei saa aru. Tule! Tule! Ei saa me aru. Mis juhtub järgmiseks osaks? See tuleb varsti. Kui meeldis, pane like ja kommentaarid või telli. Hüvasti. Tule.
Tule. Tule.